Last-eni olode siyotte gom lagede, helang helang gurinei. Hela tili siyani gom noi. Iyan ye, bondo guri pare, khuli pare. To ekkena guri sang mui, pilot-to hoide harode, milonne hoda hor. Ba, Agartala develop oyede, aero bridge lageyon ekkunu Agartala do. Tar mane ama dejchan develop or. Gelle bar jekke elong sekkene aero bridge no elo Agartalat. Ene nuo nuo lager. That's good to see development. It's nice. Develop or, develop or, gom lagilo. Plane-o ugurettun se view-an dinei gom lakke mor mane. Agartala dok mane town oide develop otte. Ei plane-an undi. So, so, are baba. Impressive, really impressive. So nice to see. Happy for the people of Tripura. Bahut huji somachar mane Agartala airport edok dol oyede. Ikkunu Arunachalo indiyo airport oyon. Tar mane BJP government ene indi Narendra Modi bahut mane development iyo hoboribo. Definitely. So tumi tomar sogedi so development. Indi aero bridge hali age, undi age. Total serbo aero bridge available. Jampui Hills, Dambur Lake. Dambur Lake-an parapang aro Gandachara honne sindi. Bahut gom lagilo. Gom lagilo Agartala Airport. Develop onei oi. Ikko dibe photo. Te bahut gom lagilo Agartala airport-to, iddur develop onei oi. Even much better than Dibrugarh Airport. So Airport Authority of India bahut dol ham gocche. Gom lagilo, mobi ulungei ekke jang. Thik age. Dangor oye, mobi put dangor oye. Te ekke sigon elo jekke baba mara pocche edu. আমি একটু ব্যস্ত। আরে, একবার আগে আমি star. Aya naman. Gom agot? Ba, te, he is fine.